Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis iskay takiy runasta, imarayku kay suscriptor Bruno mañarimun kay Calamarca y Ana Bárbara nisqata, chayta qhawarikusun, uyarikusun. Chantapis mañariyman kay llaqtamasisniyta kay suyu Boliviamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay Calamarcamanta, Ana Bárbara nisqamanta. Chayman hina chay yachay hap'ikusaq umaypi. Hinallatataj mañayman kay suyu Mexicota, ama qonqankuchu kay takiy runa Ana Bárbara, pay mexicana, paykunapis qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta. Kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'api pichus suscribikamunku kay kanalman, paykuna karisanku. Aldo Hit, Palma Chileno, Roberto Pino, Raúl Alegre, Manuel Cartagena, Alberto ZD, Seba M2Y. Allinchamusas kachunku paykuna, chantapis mañariman paykuna qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan. Paykunapaq qhawarikunankupaq tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman imatakitachus qhawarikuy uyarikuy munanku kay takiy runasmanta, chayta noqa apamunaypaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Calamarca y Ana Bárbara a petición del suscriptor Bruno. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones, un feat, diría yo, de estos dos grandes artistas, un grupo y una artista solista que es Ana Bárbara de México. Pedirles también a todos mis hermanos bolivianos y así también a los hermanos mexicanos que comenten todo lo que sepan de Ana Bárbara o de Calamarca. Así vamos a tener una buena información con respecto a ellos y también si pueden con respecto a la canción. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Aldo Hip, Palma, Chileno, Roberto Pino, Raúl Alegre, Manuel Cartagena, Alberto ZD, Seba M2Y. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas. También les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales, como también ellos pueden sugerir sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Niña de mis ojos. En quechua sería Ñawisniymanta imillita, y como siempre lo que yo sienta, entienda o piense con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamansis uyarispa qhawarispa kay takiyta tukuy kay sientikusqaykichis kay sunquykichis ukhupi imachus rikch'arisunkichis video chayman hina qhelqamuychis tukuy chay chaskista chayman hina noqa ñawirisaq chayman hinataq noqa qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhaway kay takiyta uyariyta chantapis, ¿sí? Ahí están armando para tocar, ¿no? los instrumentos. Debe ser en un estudio de Calamarca. Andaba buscando ella. ¡Qué voz! Calamarca, Ana Bárbara, Niña de mis ojos, autor, compositor Hugo Gutiérrez, Rodolfo Choque. Ahí tienen la página también de Calamarca. Mujer amazónica, hermosa niña de mis ojos. Tu piel color del sol, secreto de la sierra. Mujer de Santa Cruz, luz del gran Amazonía. Lluvia de mis veranos, niña de mis ojos. ¿Dónde andarás, niña de mis ojos? Quizás bajo el árbol de tu selva en la mañana. Yo quisiera seguir escuchando, pero tenemos que cortar por copyright. No es por ser mala educada ni nada. Sabemos cómo es reaccionar. Ustedes, los que ven distintos canales donde se reacciona, yo creo que ya lo saben. No tengo por qué decirlo, pero por si acaso, comento. También decir que Calamarca y Ana Bárbara son... Calamarca es un grupo de Bolivia. El título en español sería Ciudad de Piedra o Hombres Eternos. Porque el título es en el idioma aymara. Y Ana Bárbara es una artista de México. Ambos, tanto Ana Bárbara y Kalamarka, son grupos conocidos en su país, como decir, nacional e internacional. Han marcado un antes y un después. Aparte de eso, ahora mismo están tocando, o sea, cantando ellos en un ritmo de taquirari. Kalamarka también decir que es un grupo que canta a la naturaleza, al amor. Sí, son canciones sociales que hacen también de un poco de protesta, se puede decir, pero siempre ligados a lo ancestral, a la cosmovisión. Ana Bárbara, no puedo decir mucho de ella, no conozco, sé que es una buena cantante, he escuchado muchas canciones, es de mi época, se puede decir, porque ha habido canciones que, vamos, ha sonado mucho en Bolivia, no sé si en sus países, pero es una artista que hasta hoy en día pues sigue cantando y haciendo o llenar escenarios tanto como Kalamarka. Ya luego les comentaré de la canción. Noqa nini llaqtamasis kay k'utuni kay video imarayku copyright rayku. Ichapis qankuna kay hina chhika millay warmi k'utusan kay videoma uyarichawanchu nis mana. Qankuna yachanaykichis tiyan mana k'utus chayri YouTube bloqueamuwanqa chayraykus k'utuni kay videota. Sayachini niyman, Chayman hina niyman kay Kalamarka, Ana Bárbara riqsisqas kay pachapi chanta suyunpi internacional nisumi kay pacha enteropi. Imarayku paykuna kanku sumaq artistas imaynatachus Kalamarka pay apan folclorenchis tukuy suyusman Ana Bárbara kikillantataq ruwan. Chayman hina kay Kalamarka takin kay ritmos taquirari kunan kay takiy chanta paykuna takinku munakuyman, qhasi kayman, chanta pachamamaman, tukuy takiyninku sumaq ancestral ñawpa runaspaq imaynachus kawsakunku chayman hina takimunku. Ana Bárbara yachani wataymantachus astawan huk hatuncha mana yachanichu ari imarayku nuqa uyarikuq kani imilla kashaqtiy ñapis a ver sipas runa sipas warmi kashaqtiy kunan k'usuyani saniña chaypi uyarikuq kani takiyninta kunankama sumaq pay takirirsan tukuy suyuspi. Chayman hina nini astawan ñawpaqman nirisaq imatachus kay takiyman sientikuni kay sunquypi. Kunan uyarinallapuni. ¿Dónde andarás? Niña de mis ojos, quizás buscando flores de la selva para los dos. Es un taquirari, guau, precioso, mezcla de instrumentos andinos como instrumentos, ustedes ya saben, electrónicos. Están utilizando mezcladoras, ecualizadores, todo lo que ellos tengan a mano, porque sabemos que Kalamarka está bien equipado. ¿Por dónde andarás, mi niña de mis ojos? Subí al morro, más selva de la mañana. ¿Por dónde andarás, mi niña de mis ojos? Tal vez buscando flores en la selva para los dos. Yo creo que esta canción que lo han hecho en ritmo taquirari es parte del oriente de Bolivia. Es como decir la selva, para que me entiendan ustedes, porque en cada país hay diferentes zonas y de diferentes culturas. Y en este caso se está refiriendo a la Amazonía, a la mujer de la Amazonía, que puede ser Pando, Beni y Santa Cruz, a esas mujeres de, ¿cómo les puedo decir?, de diferentes costumbres y tradiciones, porque la cultura andina es muy diferente, es frío, todo lo contrario. Son a esas mujeres que están dedicados, o está dedicado esta canción. Para mí, no sé si para ustedes, pero son de niña de mis ojos, es como decir aquel papá o mamá que ama a su hija, que protege, Que sin ellas no sería su vida feliz. Por eso dicen: "Mi niña de mi ojo es la razón de mi existir", muchas veces decimos. Eso es lo que siento con esta canción. Noqa niyman, llaqtamasis, kay takiy karisan takirari nisqa, imaynatachus kay Santa Cruz, Pando, Beni chay suyuspi takirikunku, tusurikunku sipas warmis. Kay "Ñawisniymanta imillita" nisqa, ichapis chay warmispaq takinku kay takiyta. Chayman hina noqa niyman, imaynatachus uj tata, uj mama, uj k'ata wawasninta nin: "Ay, kay imillitayqa ñawisniymanta ancha munakuni", nispa. Chayraykus kay takiy hina imaynatachus hark'arikun wawanta, chayman hina ichapis kay Calamarca, kay Ana Bárbarawan takirimunku kay takiy paykunapaq. Qankuna nimuycha, kunan qhawarinallapuni. Cantidad de instrumentos. ¿Cómo se oye? Se oye muy bien. Échale, papito. Esa palabra es muy latina. Belleza ilumina todos los corazones. Carnaval de mis veranos, niña de mis ojos. Y cómo no descansar entre tu piel, sentir tus besos. De tu cadera taquirari que me vuelve loco. ¿Dónde andarás, niña de mis ojos? Quizá bajo el árbol de tu selva en la mañana. ¿Dónde andarás, niña de mis ojos? Quizá buscando flores en la selva para los dos. Puedes también. Lo que quería decir que es la primera vez que yo veo a un grupo folclórico que tiene su identidad propia, es única, porque todos los grupos en Bolivia son diferentes, cada uno tiene su sello personal, pero Calamarca tiene un sello poderoso, como se puede decir, que ha hecho un feat con una cantante mexicana, una mezcla muy buena de voces, una mezcla, ¡buah!, que a mí personalmente me alegra que los artistas estén fusionando las canciones. No sé si a ustedes les ha gustado, pero a mí sí, porque ya saben que el folclore me emociona mucho. Y este taquirari es precioso. Para los carnavales de Santa Cruz yo creo que lo han difundido mucho porque es una canción, ¡buah!, para bailar al ritmo del taquirari en los carnavales, no sé. Ustedes ya dirán lo que saben. Noqa nini, llaqtamasis, kay taki sumaq noqapaq, imanayku noqa recién qhawasani kay Calamarca, kay Ana Bárbaratawan imaynatachus takirinku. Mana ñawpaqpi rikunichu wak grupos imaynatachus ruwasqankuta. Imarayku Calamarca imaynatachus takimun, mawa hina kanchu wak grupo imaynatachus takinku. Chanta chayman hina noqa nini, wak grupispis tiyallantaq llaqtanchis, sapa uj wak hinitata takinku. Calamarca mana kanchu paykuna hina, sapallanku imaynatachus kallpawan takirimunku paykuna. Chayman hina chaqrunku kay Ana Bárbarawan ancha sumaq. Chantapis nini kay Carnaval Santa Cruzpi sumaqtacha tusurinku kay takiyta, chayman hina takirari sutikun. Kunan kay kamalla kachun, saqesaq kay kanalninta Calamarcaqta qankuna rinaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichis, munani nispa qomunaykichispaq, chantapis chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Gente, como siempre, voy a dejar el link de Calamarca para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando, perdón. Así vamos a seguir apoyando a Calamarca. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.